Ke a amohela hape bile ke a leboha ha ntse o ina le nna Chefter The Queen of Talk Show. Ha jwale ke na le sebini se seng se hlwahlwa o tswa ka mane ka Lesotho. Ke tla mo fa sebaka hore a ke a ipolela hore na yena ke mang ebile hantle o kgaba ka bofeng yena bonono. Ntate ke a amohela lenaneong la ka. Ntate ka lebitso ke mang? Me lebitso la ka ke Paseka Plaki. Ka seboko ke Mokwena. Ke moramona heng. Ke nkopane ya mathu. Ke tswalwa Lesotho mane sebakeng se ho thweng Matukeng hlo tse le ribe. Oho. Jwale o mpoleletse hanyenyana ka mmino wa hao hore wena ehlile o sebini se leng hore ha o qale hona jwale ho bina. Ntate o qadile neng hantle? Ke qaedile ka 1996. Ke sebetsa le ntate o thweng ke ntate Pazuka. Ha ke qala qalong ke sebetsa le ntate Pazuka. Ntate Pazuka ntate modimo a monka ya ba jwale se ke setse ke le mong. O qetella ke tloa ntate Pazuka ke etsa CD ke kopa motho e mong a nthuse bonyana a nthusa ka nnete motho eno wa modimo a fitla nthusa re ntate Botshonyana ha ile mona ntate Pazuka o CD re kopa go inyane go etsetse CD e leng ya hao e leng go tlatla o iphidisa ka yona. Jalo ho tloha nako eno ho fihlela ha jwale ntate o sana le di CD tse kae ka palo? Ke na le CD tse pedi. Okay. O tloha ka nako eno ho fihlela ntate go hle ke re CD tsa ka kaofela ga tsona o tloha ho ntate Pazuka ke na le number 5 finish. Okay. Number 5. Se di lihlano ka mantswe a mang. Mmino wa hao ke o jwang ha o hlalosa ke ne tiratswa ke mmino wa Sesotho empa o hlalosa o re ke mmino o jwang? Hey mme wa tseba ke mmino wa Sesotho wa setso. Na ke bina mmino wa setso go ga itlhe go ga ke batlo dikate ke kae ka pokae. Ke sebetsa ka mmino wa setso ke bina Sesotho ke Mosotho mara go ga ke tsebe nkare nka qeteletse ke reng ke Sesotho se. Ke Sesotho se jwale. Jwale o ingolla tsona kapo ho etsala jwang? O se qapi hape. Ke se qapi. Ke se qapi nna mogwa ka hantle ke a qapa mara. Jwale o hohelwa ke eng le wena o batla o hohele babuhi ba jwang? Nna ke rata batho ba kgotso. Okay. Ke rata batho ba kgotso ke motho a phelang ka kgotso kwa se ke na le bothata bophelong ba ka ke hodisitswe ke meditšhaba. Ha ke a ka holela ka ga lapa leso ke hola hantle hle ke bontsha ke fuwa lerato le bolla botswadi. Ke hotse ke holela metseng ya batho ke hotse ke disa dikgomo Lesotho kwana go qetella bophelo ba ka ebile ke fumana se ke iphumana ke le mona QwaQwa mona se ke haile teng hana hore ke na se ke dula Bukambushi Snake Park mane ne itse ha re tloa ka iniqwa ka mane masepala fihla fa ne re ipeile a tla ga fuwa ditshaka mane so se ke le motho wa phelang mona QwaQwa nako yohle ka fela bophelo ba ka ihle pheletso ya bophelo ba ka bo mona. Jwale ke mona mo ntlhalosetsang hore hantle wena o susumetswa ke kgotso o komplelle ka yona taba eo ya hore kgotso ena ya hao e o susumetsang hore o qape dipina o qeteletse o ngola ka mokgo jwang o qapa jwang? Nna ha ke ngole mme wa ka hlebujitse nnete hantle ntho ena o thike le futso ha se ke botsa batho ba baholo lapeng mane ke botsa wa ke nna fela motho a dine ana bino nna go yana ka gala paleso ke re ba gwena ke le nwetseng o etsa la wa nkgono wa ka ke a nwetsa ga wena o futsitse ke futsitse mang jwala se ke futsitse ka pelo ba ntate ha le tsiko yana ke motho a dimmaine go a re no ntate moholo wa hao o no thuke ntate moholo boputso o na le tsa go stile jwale ntho eo o bona la e fitetse we ba ne ba sa batle mme ho hangangang ka mmino wa Sesotho nna batho ba lapeng leso ba re ke mmino wa bokatana ke mmino wa ukorono wa batho bano ba senang kelello itse ka morago re ke etse CD ya ka number 5 a be le hona ba bona go jwale mo ke yang teng nna ke ya ka jwale ntlhalosetse he kwena eno so o le mona sebakeng sena sa QwaQwa sa Basotho ba heno mohlomong molaetsa o ka ratang hore o tsejwe ka ona le o siela batjha bana ba tlang e ka ba ofe? Ke le boa fela ga ka ba itshwara hantle ba tlwelle o tsuba matekwana hana thuso ba tlwelle o nwa jwala ba tlwelle go re ihle hantle botho ha o batla ho etsa ntho itshwetse ke kopa ba itshwetse nna ke la ka itshwetsa mme wa ka hobane batswadi ba ka kaofela bona ba sa phela ke se ke le mong fela to tjena mpona ke le tjena ke se le family le Lesotho bona ke la ka itshwetsa fela bophelong ba ka ke tlameha ke phelele nnete ke phelele modimo ha ke kene le ke ga ke tsebe mara ke ke teng ka lapeng mara ke mara ha ke le tse di fela ke o ntse ke o hlaboloha jwalo fela jwalo mme wa ka ke jwalo mme ntate ke le buile haholo e se ka ikare o ka hlonolofala mme wa tswela pele
wa nne wa isa botjhaba bona ba rola ditjhabeng tse ding tse fapaneng haholo mme wa ka le nna boemo bono ke ba rata hobane neng bo mme le bontate bo mme le bontate ke le wetseng COVID re mochi jwale gona mmuso wa rona wa mona South Africa re bona gona batho ba dibini ba sa re tsotelle ba re tsotelle mme jwale e o thefutse hampe ya ho jwale thefutse hobane ke mosebetsi wa ka ke phela ka yona ke sebetse ke phela ka mmino ona ha ke sa tswa ka stimana ke ka yobina ha ke kgone hore ke phele le bana ke sebetse le mosadi ya sebetse gore se ke iphelela tje ka modimo fela ke kopa fela mmuso wa rona o re hetle ba bona hore hona le batho ba ntseng talenta ya setso tsa bona mona ka morao ba re shebe mme ka nnete bo etsetswe bopa ba re shebe. Okay ke le wila holo fela ke a leboha hle ntate Mokoena e se ka e ka rokana wa tswela pele fela jwalo ka talente ya hao ke a leboha ha e be khotso. Ke le bile